Adalan tayo iti daytoy agundaway isu ti kinamanagaywan iti tiempo. Ti tiempo isu ti maysa kadagiti kasayaatan as sagot ni Apo Dios iti tao. Kasano ti panangaramat tayo ti tiempo tayo. Iti maysa nga aldaw 24 nga oras kasano ti panangaramat tayo iti dayta a tiempo. Adda tiempo apan naturog, panaginana, adda tiempo apan nagtrabaho, tiempo apan nangan, ken dadto mapay nga aramiden. Kasano ti panangaramat tayo ti tiempo, amay tunos ti pagayatan ni Apo Dios. Dayta tin tayo adalen, iti daytoy apanagadal tayo. Kararag tayo. Amami ana santuan, agyaman kami iti tiempo nga inted mo kada kami. Tapno tamingan mi dagiti na espirituan abanbanag. Awisen mi ti Espiritu Santom nga mangidalan kada kami. Kan na kami ti pannakaawat ken sirib. Tapno mawatan mi dagiti pagayatam ket suroten mi idababaen ti panangi dalan kada kami ti Espiritu Santom. Tinagan ni Apo mi Jesus dawati mi dagitoy. Amen. Kinamanagaywan ti tiempo. Iti Colosas 4:5 kastoy ti mabasa. Colosas 4, versikulo 5. Magna kayo ana insiriman iti matang dagiti adda iti ruar. Ket ilalaen nyo ti tiempo ta dagiti aldaw dakes da. Iti daytoy a versikulo kasarsarita ni Pablo dagiti nagkristyano ijay Colosas. Ket gapot ti surat ni Apo Dios. Ket agpaay kadagiti isu amin at tao, iti isu amin at tiempo. Ta tinasantuan na surat ko na imbaga pakasursurwan, pakatinggaran, ken pakaadalan ti kinapudno. Dagiti nga sasaw ni Apo Dios nga rod, agpaay met kada tayo. Agpaay iti panawin tayo. Ta dagiti nga rod, dagiti love letters ni Apo Dios kada tayo. Isu nga agpaay met kada tayo, dagitoy. So nga kunana magna kayo ana insiriban iti imatang dagiti adda iti ruar. Kasarsarita ni Pablo dagiti nagkristyano at taga-Kolosas nga dagitoy nga taga-Kolosas nga kristyano magnada kumaa nataktakneng, nasirsirib, na saysaya at ti panangaramat da iti tiempo ngem dagiti saan nga imawat ken ni Apo Hesus. Taammo dati pagayatan ni Apo Dios. Dayjay ti kayat nga sawen. Magna kayo kunana ana insiriban iti imatang dagiti adda iti ruar. Ket kunana ilalaen nyo ti tiempo ta dagiti aldaw dakes da. Dayjay kayat nga sawen dagiti aldaw dakes da. Ngamin ni Apo Hesus kunana addanto umayto dagiti aldaw a dakes. Ta dagiti tattaw agayat danto kadagiti bagbagidan na agom da iti pirak adu dagiti imbaga na ijay. Ket inton makita yu dagitoy, inton mapadasan yu dagitoy, ammon yu kunana nga umasideg ti yaay ti panungpalan. Isut gapon na nga ilalaen tayo ti tiempo. Ilalaen. Kayat na nga sawen nga aramaten tayo ti tiempo nga daytay maitunos ti pagayatan ni Apo Dios. Adda dagitay tattao nga no adda tiempo da awan ti aramid da jay la telepono ti ayanda. Wennohaan Facebook. Wennohaan jay sango ti TV. Adda dagiti tattao nga no daytay taga para agtagibalay kuma daytay babae sumangpet tay asawa na, mabisbisin, nabannog, ay di pa'y nakaluto. Dagiti kakasjay nga banbanag. Ket masapul a masursurwan. Alright. Kunana ditoy Usias 10:12, agmula kayo ang maipaay kada kayo mutlaang iti kinalinteg. Kahit nga sawen agaramid ti naimbag. No gasgastarem ti tiempo iti telepono, makichischismis, ay ket anya ti inmulam na imbag wenno saan.
padpadaksem ti pada matao, anya ti inmulam, haan nga naimbag. Ngem kunana dito'y agmula kayo ang maipay, kada kayo mutlaeng iti kinalinteg. Agani kayo ang mayanurot, iti kinaimbag, gugubain nyo ti daga, abinaybayan nyo. Gugubain nyo ti daga, abinaybayan nyo. Kaya't nga sawen nga, nohang oray, daytoy no agtartrabaho ka ti daga. Ket no ngay hangkang agtartrabaho ti daga. At dalatamot dayjay trabahom. Agdali agidaliman katabalay, aramatem nga naurnos, kasjay masapol nga nasayat nga pagyanan, no bilang tagtagibalay ka. No met agtagtagilako ka, masapol nga naurnos ti lakom. Ken masapol nga naistilo, hangkang singkola ganansyak dita, kung kunam ke 2 pesos gaya man. Dayjay ti kayat nga sawen. Okay. Isud gapo na nga masapol nga agmula tayo o maipay kada tayo matlaang iti kinalinteg. Kayat nga sawen sursurutin tayo ti pagayatan ni Apo Dios. Dayta ti kayat nga sawen. Okay. Kunana dito'y tapanawen ti panang sapulyo ken Hiyoba inggana iti isuungay. Ket patudwen na ti kinalinteg kada kayo. Isut gapo na nga ilalaen tayo ti tiyempo agsipod ta iuadda panawen nga umay ni Apo Isus ket makikwenta tayon to kenkwana. Laglagi pa niyo nga ti tiyempo kukwan ni Apo Dios, insad na tayo ni Apo Dios nga agaywan iti tiyempo. Ket no saan tayo ngay naramat ti tiyempo amay tunos ti pagayatan ni Apo Dios. Ket anyan to ti baga ni Apo Dios kada tayo. Hangka nga naimbag nga hangka mapagtalkan nga adipen. Kunana ngem no naimbag ti naramid tayo o adipen na mapagtalkan. Kunana, well done, thou good and faithful servant. Enter thou into the joy of service. Sumurik ka, iti rag-o, iti panagserbi. Kunanan to. Ngem no haan, ay ket adda dagitay tattao nga napigsapay, agpagpagnadalat ta dita, agtangad-tangad. CPA nga kunada, counting post around. Adda tao jayami, ijay kagayan, lakay, ket nagagat da iti nga lakay, ket makita na dagitay nagdadakkel ti bagbagida nga barito nga pagnapagnag subli-subli dita kalsada. At daman dagitay bornilen, kunana bornil, dagitay parasudsud ti kalsada. Alright. Mano ti agarup mano kadi ti tiyempo nga ited ni Apo Dios kada tayo. Kadagitoy nga panawen, adu dagiti matmatay nga naubing, adda dagiti matay nga nataengan, adda dagitay makadanon iti nasurok nga sangagasot. Ngaman niya ti average nga tangon ti tao. Iti Biblia, iti Salmo 90, versikulo 10, ibagana nga 70. Ngem no nasalsalunat ka, maragpat mo met ti 80. 80. Ket no nadanon mo ti 70, iso dayjay ti average, iso dayjay ti nagtingtingaan. Haan nga daytoy ti plano ni Apo Dios. Tay diun unana iti record ti Biblia ni Metusela ti tawen na 989. Manen at idug dayta nga tawen ngem haan nga dayta ti plano ni Apo Dios. Ti plano ni Apo Dios agbiag ti tao nga agnanayon. Ngem gapu ta nagbasol ni Adan ken Eva ket nairaman tayo. Tanatawid tayo dayjay pagkapkapsutan da, pagduyusan da, panagduyos da nga agbasol, natawid tayo dayjay, isud gapu na nga imababa ti biag. Laglagi pa nyo, idi sakbay ti layos, siya magasot, 8 gasot, dayta ti tawon ti tao. Idi kalpasan ti layos, bimaba ti tawon ti tao, ti kagudwa, apay. Agsipod tayo di sakbay ti layos, handamang mangan ti karne idi.
nga midinalpas ti layos ti na ipalubos nga mga dati karne ta nadadahil amin na prutas, nadadahil amin nga digitay nuts kanen bukbukil nga makan nga naipalubos nga nangan ti tao ti karne bimaba. Itata nababa nga nababa una yen ti biag ti tao gapu ti kinarawet ti tao. Ti ladda nga kangkanundan sa bali nga suheto dayta sa bali nga topiko dayta. Nga madalapos tay laeng agsipod ta dayjay kaababa ti biag. Isu nga ti Biblia kunana no madanon mo ti 70 nadanon mo dayjay average dayjay pagtingting nga anen ket no nasalsalunat ka nadanon mo ti 80 ket nasayat mo nadanon mo nasayat dayjayen ket no nalabsam ay ket adda bonus mo. Bonus. Adda lakay nga inpunpun ko iti napalabas. Sangagasot ket maysa ti tawen na. Adda met pay maysa nga 107 sa ti tawen na idi pumusay. Member dita kamiyembron mi idi awan pay ti Philam. Ket bakit daytoy? Idi 140 taonan agmaneho pay laeng. Ket naka-high heel pay. Daytoy nga tao manipod idi kinaubing na vegetarian. Isu nga at atidog ti biag dagiti saan nga mangmangan ti karne. Madalapos latta dayjay taraon. Ala, kunana ditoy 80 ataw taon. No pay kasta tilaeng saguday da bannog ken ladingit. Agbiag tayo man iti nasusurok ng 70 wenno 80. Ngem ti Biblia ibaga na nga agbiag da ti saguday da bannog ken ladingit. Mabannog ti tao, agladingit ti tao. Apay gapu ti basol. Alright, dayta ti average ti tiyempo ti panagbiag nga adda kada tayo ita gapu ti basol. Isut gapu na nga ilalaen tayo kuma ti tiyempo. Manen, laglagipan nyo nga saan nga dayta ti plano ni Apo Diyos ngem gapu ti basol ken kinasukir ti tao umababa ti biag ti tao. Agsipud ta ti tao di namet aramiden ti pagayatan ni Apo Diyos. Okay? Kunana dito yan, may kadwa a Corinto 5 versikulo 20. Da kami nga rod dagiti maibaon iti biyang ni Hesus Kristo. Akasla agdawdawat ti Dios gapu kada kayo gapu kada kami. Iti biyang ni Kristo dawaten mi makikapya kayo iti Dios. Makikapya tayo iti Dios. No ti tao ket sursuroten na ti pagayatan ni Apo Dios kahit nga sawon nga dayta a tao na ikapya iti Dios. Dayta ti kahit nga sawon. Daytoy a bersikulo ibagbaga na nga masapol nga adda panang taming tayo kadagiti na espirituan aman banag. Kasano ti panang taming tayo? Ijay Matthew 6 kunana biro kenyo nga umuna ti pagarian ti Dios ken ti kinalintig na. Biro ken. Dayjay ti kayat nga sa ti pannakikapya iti Dios. Ket amin dagitoy aman banag mainayon danto kada kayo. Kayat nga sa ngano da tayo ket naikapya tayo ken ni Apo Dios adda relasyon tayo ken ni Apo Dios. Anya dayjay nga relasyon laglagi panyo nga ni Apo Dios managparhabor kada tayo. Tauray no hantay nga ikaskaso manmantiniren na dayjay puso tayo. Dayjay anges tayo agsubsubsubli iti agong tayo. Siya sino mga aramid dayta ni Apo Dios. Siya sino tinangaramid nga agbibiyag ka ni Apo Dios. Ngem no aramidem ti kayat mo lang haan ka nga naikapya ken kuana. Kayat nga sawon haan mo nabigbig dayjay ayat mo ken kuana. Ayayatin na ka ni Apo Dios. Ket masapul nga so badammet dayta nga ayat ken kuana. Ket no ayatem han ka nga garamid ti mangdanar wenno mangsugat itirik na dayjay mga ayat ken ka. Ket no haan mo nga aramiden ti
ti mangsugat tirik na kayat naroon nga sawen nga ay ayatem met ket sursurotem ti pagayatan na. Agsipod ta Diyos nga rod. Umat atidog ti panagbiag mo. Ken saan lang nga biag dito nga rabaw ti daga. Inton umay ni Apo Isus. Iragpat na kami kanto ijay pagaryan na. Kasta ti panangaramat ti tiyempo. Tiyempo nga makikapya tayon ken ni Apo Dios agsipod ta dagiti aldaw dakes da kunana da binasa tayo itatay. Kasano ti panangaramat tayo ti tiyempo. Innem dagiti aldaw nga adda kada tayo nga palpalabasen tayo pagbibiyagan tayo. Kukwan ni Apo Dios dagiti nga aldaw. Agsipod tayo iso tinamarswa. Kukwan na tayo pa'y ni Apo Dios agsipod tayo iso tinamarswa kada tayo. Ngem kasano ti panangaramat tayo ti tiyempo, ti aldaw. Umuna may kadwa, may katlo, aging ganat may kanem kunan ni Apo Dios agtrabaho kanto nga agpaayken ka. Ngem ti maikapito na santuan nga aldaw dayta agpaay kanyak dayta. Kunana. Kasto iti kunana ditoy. Kadagiti innem nga aldaw maaramid to ti panagtrabaho. Ngem iti may kapito nga aldaw, iso ti may nga aldaw nga inana, a panaginana anadaeg. Panaginana anadaeg. Daytoy panaginana anadaeg, hang nga mauwatan digiti daduma. Kunada, no nabannog ka ginanaak, uray niyang aldaw, agpaiso, aginana ka. Ngem daytoy a panaginana, masapul a kasti panaginana ni Apo Dios. Idi namarso ni Apo Dios kadagiti innem nga aldaw, iti may kapito na ginana. Sa ludsod, nabannog ka din ni Apo Dios, iso nga naginana. Saan nga nabannog? Ngem naginana, kayat nga sa nagsardeng a nagtrabaho, akas ti panagtrabaho na kadagiti innem nga aldaw. Dayjay ti kayat nga sa ket naginana, tanang ibati iti pagtuladan. Tapno iso ti tuladen tayo. Ket haan nga mawatan ti tao dayjay ngem idi may ni Apo Isus impakita na ti umiso a panangaramat kadagiti aldaw. Iti may kapito na panijay sinaguga ti makder kunana ket nagbasa kay nga sawon nagadal ket kalpasan na dayta anya tinaramid na napanangagas. Dagiti Fariseo ta istrikto dati panangtungpal ti letra kunada nga nagsalungasing ni Apo Isus nga maan, nga nagsalungasing ni Apo Isus. Ni Apo Isus, iti addaan ti otoridad nga mangipakita ti umiso a panagnilin. No ibagayo nga nagbasol ni Apo Isus, di pa'y nasaysaya at kangam ni Apo Jesusen. No ibagbagam nga nagsalungasing ni Apo Isus, tirtiritirem ti kinapudno ta ni Apo Isus iso ti pudno. Dayta ti kaya nga sawen. Isud gapo na nga nasken ti panagadal, panagsukimat, tapno mawatan tayo nga nananay. Okay. Laglagi po nyo, talo nga ba nang inaramid ni Apo Diyos sa kalpasan ti panamarswa? Naginana, sinantifikar na, binendisyonan na. Kas diyan mo ti aramidin tayo, santifikarin tayo. Kasano ti panang santifikar ti aldawa na santuan? Iso dayta ti maimpakita ni Apo Isus. Agdaydayaw tayo, mapantayo ti simbaan, ket kalpasan na, no, at dapay panawen, intayo tulungan dagiti makasapul ti tulong. Agited tayo kadagiti makan, kadagiti awan ti kanin na, dayta ti aramiden. Okay. Kunana dito yan, Exodo 31:15, kadagiti innem ngal daw, maarami ito ti trabaho. Kunana dito, ngem ti may kapitong aldaw iso ti may nga inana, apanaginana, anadaeg. Nasantuan ken Hiyova. Nasantuan. Dayjay sao anasantuan, masapul nga aramidem met anasantuan. Nasantuan. Nasantuan ken Hiyova. Siya sinuman nga garamid iti uray anyaman na trabaho iti daytang aldaw, apanaginana, iso dinto bumurong amamapatay. Mapapatay. Inton umay ni Apo Isus, panawin ti pan nakikwenta tayo, no inaramid mo ti pagayatan ti Apo, biyag ngagnanayon. No saan mo nga inaramid ti pagayatan ti Apo, patay. Day tanto, kunana iso nga di bumurong
matay ito. Matay ito. Iso nga nasken iti panangikaso kadagiti sasao ni Apo Dios. Nagasat ti bumasa ken nagdengeg kadagiti sasao ti padto ket salimutmetan na dagiti banbanag anay surat ken kuana tati panawen asidegan. Anyang panawon ti asideg dayjay ni Apo Hesus. Iso nga no nagdengeg ka kabsat ko, nagasat ka. Ket no nagbasa ka, nagasat ka mo. Ket ngem hanga nagpatinggay jay, ket aramiden da. Kunana, ulitek, nagasat ti bumasa ken nagdengeg kadagiti sasao ti padto, ket salimut-metan da. Dagiti banbanag nga naisurat, dayjay salimut-metan kay nga sawon, aramidem salimut-metam aramidem. Iso nga ita, tanangagyo da ito nga kinapudno, nasaya at no ikararagyo ken ni Apo Dios Apo, anya ti talaga nga pagayatan. Isuro nakadi, idalan nakadi Apo. Kuna tayo ket idalan na kayo ni Apo Dios, iti kinapudno. Laglagi po nyo, ay ayaten na tayo amin ni Apo Dios. Ngem saan nga amin ngay ayaten ni Apo Dios, ket ayaten damet isuna. Iso nga no, haan nyo pa'y nga naisimpa, ti relasyon mo ken ni Apo Dios, kayem ko ken kabsat ko nga dumdumngeg, masapol nga isimpamon dahit nga relasyon kahit nga sawen ayatem met ni Apo Dios. Ket no ayatem kas nako nakitay saan mo nga aramiden ti maysa nga banag nga mangdanar, mangsugat itirik na dayjay mangayayat ken ka. Amami anayat unay, agyaman kami Apo ta isuro na kami kadagitoy nga pagayatan. Ket idalan na kam kadi, babaen ti Espiritu Santo. Ket agbalin kami, ikan na kami ti napakumbaba nga Espiritu, tapno tulad mi ti kuna ti naramid ni Apo Hesus, nagpakumbaba, akas may nga adipen, imay dito'y daga. Nagservi, asaan ket di pagservian. Kasta kumati parnuay kadigiti, puspuso mi ngarik na. Tapno iti kasta maikaso mi digiti na espirituan na banbanag. Pakawanen na kami kadigiti basol mi, digiti iti dawaten mi, gaputi kaikarian tinasamit anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Tigayem kan kabsatyo David Madrid, umakpakadan mangibatbati tinaimbag, nga oras yu amin, asa nga pada. God bless.